Сәскә, тәк, кояш, күбәләк, һарай. Эй, Арыслан! Еңеңде һызған. Эскиз әҙер. Хәҙер. Уйнап ултырырыңды белһәмме? Шул нәмәкәйҙе бирмәҫ инем. Калейдоскоп витражка оҡшаған ибет Сәмәкәй. Файдаһы тейгән икән. Юҡҡа ғәйепләгәнмен. Тәк. Яҡтыға ҡараһаң, һүрәт сағып, аҡыплаһаң, тоныҡ. Нисә була Сәмәкәй? Витраждың үҙенсәлеге яҡтылыҡты аша үткәреүҙә. Сөнки витраж аша яҡтылыҡ төшкәндә, төҫлө буялалар ҡояш нурҙарында уйнап, тағы ла сағыуыраҡ булып балҡый. Кешеләр борон-борондан буяланың сихри көсөнә ышанған. Шуға ла витраж иң тәүҙә сиркәү, мәсет көмбәҙҙәрен биҙәү өсөн ҡулланылған. Һуңыраҡ инде витраж кешеләрҙең йортона күскән. Йәғни тәҙрә, ишек буяларын витраж менән биҙәй башлағандар. Ә беҙҙең тәҙрәлә һүрәт юҡ. Килен, һинең урыныңда булһаммы, тәҙрәмә әллә ҡасан витраж эшләп ҡуйған булырмын. Эйе. Ә килеп сыҡмаһа? Һинең ҡулыңдан да килмәгәс, башҡаларға ни үпкә инде, ә? Йә, икеләнеп торма. Эшкә тотон. Витражның эскизы күптән әҙер. Охо, машина, нисә Порше Кайен эшләмәнең? Рәхмәт әйтәһе урынға, ризаһыҙлыҡ белдерә. Вот малай. Ниндәй машина булһа ла барыбер түгелме һиңә? Иң мөһиме витраж эшләргә өйрәнеү. Белдеңме? Йә, әҙерһеңме? Әҙермен, иптәш Сәмәкәй. Тәк. Иң тәүҙә машинаның эскизын фломастер ярҙамында буялаға күсерәбеҙ. Буяла таҙамы Сәмәкәй? Таҙа. Юҡ та инде. Мында та, бында бысыраҡ. Эй, нишләйһең ул? Буяланы тағы ла бысратаһың бит. Ай. Нимә эшләргә һинең менән, ә? Бөтмәй бит Сәмәкәй. Бысратҡан һайын таҙара ти ул һиңә. Көт. Йә, уйнап туйҙыңмы инде? Күңелең булдымы? Ә хәҙер ҡара. Таҙа буяла ниндәй була? Йә, аптырап торма инде. Йә, эскизды буялаға күсер. Ҡалай бызмыр, ә? Тиҙерәк. Ҡайыш тимәнем бит. Тиҙерәк һыҙ тинем. Ай, вай. Бәлә булды был малай. Фардарын ниндәй төҫкә? Нисегендә ниндәй төҫкә? Машинаның фары һарыула түгелме һуң? Мең бәлә менән булһа ла һүрәтте күсерҙек. Алда иң ҡыйыны. Ярай, контурҙы үҙем һалам инде. Ә нисәп ҡара менән эшләнең? Һүрәт ап-асыҡ күренһен өсөн. Яһалма витражда контур ярҙамында сик билдәләнә. Ә классик витражды эшләгәндә төҫлө буялалар бер-береһе менән ҡурғаш, тимер конструкция ярҙамында тоташтырыла. Теләһәң, витраж эшләүҙең тағы ла бер төрө менән таныштырам. Башҡорт дәүләт педагогия университетының һынлы сәнғәт һәм графика факультеты студенттары буяла менән оҫта эш итә. Ана ҡара әле. Витражды химик ысул менән эшләй улар. Бөгөн беҙ һеҙгә витраждың бер төрөн эшләп күрһәтәбеҙ. Бына беҙ ҡыҙҙар менән эскиз менән әле мәшһүрбеҙ. Эскиз әҙер булғас, моны аракалға күсерергә кәрәк. Шуның өсөн әҙер булған боялаға аракалды йәбештерәбеҙ ҙә уға ҡәләм менән һүрәтте күсерәбеҙ. Тағын да икенсе ысул да бар. Ул махсус программа менән эшләп Corel дип атала.
Эскизді ошо программа ярдәмендә аракалга күсерәбез дә плоттер менән уны кыркабыз. Программа ярдәмендә эшләнгән эскиз ул матуррак килеп сыга, түвәлрәк һәм тизрәк. Бұл витражды эшләгәндә без кислота куллансабыз. Шуның өчен буялла хүрәт күренһен өчен бысак менән кисергә тиешбез. Бысак менән киселгән урындар, ассык урындар, улар кислота менән яндырылгач, улар күренеп кала һәм хүрәт күренәсәк. Бұл витражды эшләгәндә без ябай төсһез буялла кулланабыз. Бұл витраж, классик витраж, біз оны өйдә лә куллана алабыз. Тәдрәне бидәгәндә, һау табаны бидәгәндә, бұл төр менән хатта көзгеләрдә лә бидә була. Витраждың бұл ысулын эшләү ул күп сыгымды талап итмәй. Быяланың сит яктарына паста теймәһен өчен без уны скотч менән ябыштырып сыгабыз. Һәм бидәк тигез генә матур гына булып килеп сыгасак. Кискес менән эштә беткәс, без буяланы унда майлы урындар калмаһын өчен, таптар калмаһын өчен тазартабыз. Һуңгы этап ул ошо буялага без пастаны һалайбыз. Бидәк матур сыккан өчен пастаны тигез генә һалар кирәк. Һәм 15 минут көтәбез. Ошо вакыт үткәс, без артык пастаны кырып төшерәбез. Адак инде бұл пастаны без һыу менән юып төшерергә тиешбез. Бұл ысул менән эшләгәндә без хаклы тотынырга махсус буяла шкафта капларга тиешбез. Хәзер аракалды һыдырып төшерәбез дә бидәк ничек сыкканын карайбыз. Әйдәгез әле, кызлар. Безнең эштәр әзер. Был юлы без һеҙгә буяланы химик ысул менән эшкәртү юлын күрһәттек. Ә былай без витраждың төрле ысулдарын өйрәнәбез. Беләһеңме, Арыслан? Витраж сәнгате бу аттар буена үтешкән. Уны бер көн эчендә генә өйрәнеп булмай. Күп вакыт кирәк. Һәлләсе, һәр кемдең һәләтенән, осталыгынан тора инде. Бына мин, мәсәлән, бер карап торудан өйрәндем. Асын! Ә мин юк. Эй, юкка мин дә тук. Кара уны, һуңгы тапкыр күрһәтәм. Өйрәнһәң, өйрәнмәһәң, юк инде. Әйдә икәнәсе эшләбез мәкәй. Әйдә. Бергәләп эшләгәс, эш яра инде ул. Бантырды буяны. Ясы мәкәй ничек? Шәп, кулың килешеп тора. Белмәйем дип кайгыру, бушка гына булган. Ана бит, калай ятыш кенә витраж килеп сыга. Тагы кайһанын эшләбез мәкәй? Эй, миңа да эш калдыр. Калганын үзем буяп бетәм. Охо. Сапмасына эшләмәк. Ивет мәкәй. Бергәләп эшләгәс, эш яра инде ул. Эй, тимә, тим. Буяу кипмәде бит әле. Бер тәүлек көтһәң, машина һинеке. 24 сәгать. Уф. Ничек тудырга икән? Көтергә түземлегең китмәһә, сәяхәткә юлланайык. Ул сагында вакытның үткәне лә һизелмәс. Кайда барабыз? Витраж эшләүдең бер ысулын уйлап тапкан оста Луис Тиффанидың иҗаты белән танышырга. Яшьләр, игътибар!
февралендә Нью-Йорк қаласында туған. Тиффанидің атаһы ул замандың иң бай кешеһе булган. Әйе, уны хатта Гәүһәрҙәр короле итеп йөрткәндәр. Луистың баласағы нәзәкәтле биҙәнеү әйберҙәре алтын көмөш араһында байлыҡта үтә. 17 яшы тулғас, Луис беренсе тапҡыр Европа буйлап сәйәхәткә юллана. Лондон музейҙарының береһендә ул Рим һәм Сербиянан килтерелгән быяла коллекцияһы менән таныша. Шул мәлдән башлап, Луистың күңелендә быяла менән эшләп ҡарау теләге тыуала инде. Йән дусы Джон Лафарш менән бергәләп быяла заводласып ебәрә ул. Быяла өҫтөндә бик күп тәжрибәләр үткәрә егет. Витраж эшләүҙең бик уңайлы ысулын уйлап таба егет. Һәр бер быяла киҫәген ҡурғашҡа төрөп, йәбештереү юлын. Башҡаларға ҡарағанда, Тиффаниҙың витраждары еңеллеге менән айырылып тора. 1890 йылда Луис үҙенең билдәле абажурҙары менән һатыу итә башлай. Тиффаниҙың абажурҙары бөтә донъяны яулап алған тиһәм, хата булмаҫ мөғайын. Абажур, лампаларҙың төп биҙәге булып, сәскә, үҫемлек һүрәттәре тора. Геометрик фигуралар, бөжәктәр ҙә Тиффаниҙың лампаларында урын ала. Луис Тиффаниҙың эштәре күпме булғандыр? Берәү ҙә белмәй. 1906 йылда сығарылған каталогта уларҙың һаны 300-дән артыҡ була. Луис Тиффаниҙың иң билдәле лампаларының береһе сиңерткә күләгәһе. Уны эшләү өсөн оҫта 1000-дән артыҡ быяла киҫәге ҡуллана. Ә лотос сәскәһе тип аталған композицияһы иһә иң ҡиммәтлеһе була. Оҫтаның эштәре шәхси коллекцияларҙа, донъяның иң билдәле музейҙарында һаҡлана. Үәт. Был юлы ла витраж эшләргә өйрәнә алманым. Эй! Танау төшөрөп ултырырға ваҡыт юҡ. Йәш рәссамдарҙан килгән һүрәттәрҙе ҡарарға, баһаларға кәрәк. Алнаным, алда сөннәр күргәҙмәһе. Пластилиндан эшләгән. Баймаҡ ҡыҙы Гөлсара Яныбаева ебәргән уны. Йәш рәссамға 9 йәш. Пластилин менән ҡалай оҫта эш иткән Гөлсара. Пластилинды тигеҙ, матур итеп һылап, йәтеш кенә композиция төҙөгән ул. Гөлсара эшен яратып, еренә еткереп эшләгән. Төҫтәр ҙә ҡабатланып, бер-береһен тулыландырып килә. Миңә оҡшаны. Ә бында көҙ, ҡаралы Сәмәкәй. Тәк. Симәрҙең күптәнге танышы Азат Яугилдин тағы ла бер һүрәт ебәргән. Көҙгө пейзаж эшләгән ул. Дөрөҫөрәге көҙгө ҡайын урманын. Бер-береһенә яҡын төҫтәр ҡулланған Азат. Тик һүрәтен үтә ныҡ сыбарлаған, хатта күҙ ҡамаша. Ваҡ деталдарға иғтибар күп бүленгәс, һүрәт тарҡау килеп сыҡҡан. Һалҡын батик. Әбйәлилдән 9 йәшлек Илмир Хәйбуллиндың эше. Тәк. Пальмалар, ҡыҙыл ҡом. Аңлашылды. Илмир йылы яҡта булған тәьҫораттарын һүрәткә һалған минеңсә. Эйе, тап шулай. Ана, ҡарағыҙ әле. Пальмаларҙы ҡалай оҫта итеп һүрәтләгән ул. Йәш рәссам ҡояштың ныҡ итеп ҡыҙырыуын да күрһәтә алған хатта. Ана, офоҡ ҡалай матур итеп һүрәтләнгән. Рәсемдә һауа перспективаһы ла һиҙелә. Миңә оҡшаны. Иллюстрация. Федоровканан Гүзәл Ирғалина ебәргән. Иллюстрация булғас, күсереп эшләргә кәрәк дигән һүҙ түгел дә инде. Йәш рәссам үҙе уйлап, ябай ғына һүрәт эшләһә, отошлыраҡ булыр ине минеңсә. Аппликация. Ғафуриҙан 6 йәшлек Алһыу Ҡолонбәтованың эше. Йәш рәссам үҙе йәшәгән йортто һүрәтләгән минеңсә. Зәңгәр төҫ өҫтөндә киткән был аппликация миңә оҡшаны. Һиңә ниндәй һүрәт оҡшаны, Сәмәкәй? Тәүҙә һин әйт. Миңә ошо пластилин эш оҡшаны. Ярай. Шулай итеп, бөгөнгө Симәрҙең еңеүсеһе Баймаҡтан 9 йәшлек Гөлсара Яныбаева. Ҡотлайбыҙ! Силәргә тағы ла һүрәттәр, ҡул эштәре ебәрегеҙ. Адресыбыҙ: Үҙем әйтем. Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11. Тамыр студияһы Сәмәргә. Хушығыҙ! Хушығыҙ!